regular show waseKasi. Timeni mafethu, Johnson fumana into yosali. Zintoni ezikaka jo? Sesaway man, sesaskipa besis ode katemu. Kwatemu. Ya bra, besis ode izolo for kula computer kamatyebe. Ya shede maseke iskipa utsho wena. Enjonga shede masibhalwa amagama ethu fanele ngathi izibhalwe Themba noSima Mkeli. Shoti no Timeni Monde ekhaya noDliphi. About how shoti zibhalwe ungenaphi? Ya yiyo leyo Timeni. Faki order sani, faki order. Hayi andikhumbuli yonke lonto. Nazi Timeni mafethu. Monde ekhaya noDliphi uphelele phi ungenaphi wokushoti? Man sizikipa zamachere zo Timeni inhlelewe ina. Yo asho nje sizikipa solala ngazo fona sinozinxiba in publish kalo. Yo asisi shoti. Wow shoti, izintoni ezi? Zezikipa zethu. Yo hayi kathi ngibone. Ayiba kuthena metshiseleni izikipa yini ni gay nini? Hayi athi asikho gay thina Mbali. Anikho gay, then kuthena metshiselana ke? Hayi man Mbali, like izinto nje zomculo and stuff. Kanti nani Timeni ningenelele competition? Yahamba nathi silapha. Hayi kanti oTimeni bayakwazi ukucula. Zanibona ebusuku ke guys. Okay, good luck. Okay ke Mbali. Bye. Bye. Timeni into lekaki yenzayo wena. Hayi andiyazi namhlanje kabaleke yobuza unyoko nomzokuxelela yena. Man Timeni